Deopania hawa royal rompia hemi chopida. Inding truk se karbirong asara mai TDP kahachera ni kapaman po. Lapulan sa ito mi ajo por phai nar kebra chite malam long kiram rong pia rong robel rong pia men hemi chupi pondet laso a hemi kechu ajok pet ahormu penangan kana hok dundu ponnu bonta kopai kimi penajok hema sora tuma bangki thangnat kana hok pon abe avi pon lason si mi kechu akar ke thi uajok rongara datum chelangsi me aba pame dundu Lapusan sa rural rompia hemi kechu aberta along sa Silonian Circle Office along Field Officer Disaster Management Sarbijo tiso hinpen nang humri si rural rompia hema sora tumapan kira pajar dekang si government pen asona kerap kelong jaya panlam cak pitekang. Bokajan Mendavit from sa report notice by news. So lam thike laplo je October 10:30 malam isi upper deopani long idon hem royal rong pi po hem mich chodut po birtalong si asi disaster management fan birtanang pale la asi di birtang pale pen litum arondot teng pen litum report muka pale lo pen relief gratuitous relief situ arondo kelong ni Lasi relief items mukata itum dak royal rong pipan tirpal sang dali jangtu lason nang palela itum lasi aku mo compensation na phanda lang litum police report ban fire report isi ulai si apply lepong de lang litum partially miss isi arondo kelong ni isi compensation mang lang litum long Patem ni phai krip liani jamia cheklo lakhain korai se Borjan MAC constituency kapalo hidibi cultural hall asai hem along in truk se karbirong sara mai TDP kahachera ni kapaman pot ason se dapor phai kri si pen karbirong sara mai alama pangjar ponsi lapen adun chekemu ajai make it pot lason se Borjan hawar ahin pet karcho mai dekpa laso mai alok rong sara tum kai ke claim klek ke time kacherok tok pen kito nangji alam thi si tamik jumisen alam thi chethan chemum pon labang sawalo nang chetong don ki hai tong bi borjan mai phu chunbang lapen dorsen han se chunbang mai phu adun thu nang chetong don cc binut kathar assistant chetong don lapen labang saw mai along ka chetong don arong tin pen man pen ke do rong asar atum chetong don pen mai rdp do wasum se karbi rong asar amai along kacethan pon arong tin pen ang kacetong don bang pu atum pen arong tin positami hem I humpet munit aphai la pen pinso arlo aphai positami humri damsi adona phai la pen munit aphai sita pachini kinang sa pusi cheparai pon la pen kan kren er ke pen aphiam banke korte mar la pen injer marathon phan sitami kitu ke dam la pen kecho kejun kachelang non chari ji apham sitami chethan pon sansi Borjan rong asara mai jumisen pet pachal pon HDP pen Himari Bangam report Northeast Pay News. Langsung yung media korte tamata dating tum ala kabirong sarmay dengan troksi gepleng lo foundation day hut nang cetong dun pot marang nang cetong dun pot langsung ada suri kardong pajero lalu ngapain itu ini ya bangke itu maha karbi sara amai manekra masuk amahnya tegar ni lo selain itu ini dak HDP along mana cultural hall HDP cultural hall along selain itu mai padolo masuk mai long nang le tum Borjan hawar karbi rong sar mai rong sar lo sar tum nang ke tong lo pen tum benang an chethan chimum amuta chethan on lo tum
kopi pima niltum kesetan ponai bangke niltum ala non niltum rong along sita sensas matang arong tin asa mekar tum ana population census alam niltum cetan pono se kadowe arong sartum sita matang betang arong ta naso census nam chen census dam repok son doi la alam ta cetan pono tod niltum aku ala tripia mai pen niltum pata je kadowe sita niltum la karbirong sar mai an bangke litum communication niltum kecetan cimumji aso joy ke joy pangapan usen niltum kadowe pantai la mobile number ta cipirep nai posona ta niltum cingwai ponlo asin niltum mobile number ta pini kadowe arong sar mobile number ta niltum cipirep pen piniar ni asana taksi non pini non ketam tang ala 2017 14 April anikan se karbirang salamai ke mang thelo adak puloni harmon club along se manuk pathelo so pendet panel tum aku rong sar rubasar tum ke nil tum thang rong ke paklar ji ru paklar ji ba paching thurji asayamo prang so abang ke son singrum ave son singrum tekhe posiala so penapi ala 17 April 14 penapi bangke lason chetan chimum awar sai lason niltum rong asar mai karbi rong asar mai pen platform siniltum kupuson se niltum rong do cepak lari ma salam cetan pom sirang pom sonak taksi litum juga damtang tum lak katibana teng yaitu village court traditional village court abang ke tuntang lo prai ke chung na sono niltum pan arong tin apan sita si besar kindar sita si awar sai nang pilo niltum pa na bangke genuine lo si niltum pa nang pilo la bang mesen lo kan niltum la son bang exercise tek po ba exercise long po pusen niltum ta ka duwe ta